Wel, pawb, mae gennym ni Lydia Power yn ymuno hefo fi rwan. Lydia, mae'n amazing cael chdi efo ni ar Arfogi, ti'n iawn? Ydw, diolch. Good. Lyflu bod ma, lyflu i gallu cael y cyfle i siarad ti a dy pawb heddi. Yes. So, go on, Lydia. Pwy ydy Lydia Power? Dwi'n nabod chdi chydig bach, ond dwi'n siŵr fod gymaint arno ni yma yn tiwnio fewn. Wrach erioed di cyfarfod chdi. So, pwy ydy Lydia Power? Wel, fi'n byw yn Caerdydd ar hyn o bryd, gyda gŵr fi Gareth. Gareth yn dyn lyflu. Ni'n cael 3 o blant, ond dwi'n dod falle bych chi'n clywed gyda'r acen o'r gorllewin. Fi'n dod o dre bach o'r enw Cydweli. A fi wedi bod yn Gristion ers, wel, dros 20 mlynedd. Thereabouts. So, ni ddim wedi cael ei magu mewn teulu Cristnogol, ond, so na'i rhannu bach o taith fi heddi, dwi'n siŵr. Well, hey, let's get into that. Dwi'n meddwl ti wedi bod yn pigo fyny chydig bach ar dy stori ac yn amlwg thema ni ar gyfer y penwythnos ydy mi benderfynais. So ni'n edrych ar pwysigrwydd ein penderfyniadau ni, a ti'n barod i pigo fyny ar wrach y penderfyniad fwyaf pwysig yma o ddilyn Iesu. Be ydy dy stori di efo hynna? Wel, des i'n Gristion, nes i'n gwneud y penderfyniad cynta pan o'n i'n tua 16. A dwi'n cofio ffrindiau fy nhwari, actually, yn gwahodd fi i'r eglwys yn Gyfyrddin. Ac i fod yn hollol onest chi, o'n i ddim eisiau mynd, ac o'n i ddim eisiau bod na. Ond nes i dweud i bod yn cwrtais, ac i nhw, really, mwy na i fi. A fi'n cofio eistedd yn cefn yr adeilad, yn gwrando i'r boi ma yn y ffrynt yn siarad, y bregethwr ar y dydd ar y noson. A just yn teimlo, dim diddordeb dy fi, sa'i moyn clywed. Chymryd ar y pryd pan o'n i yn fy arddegau, oedd calon fi eitha galed i fod yn onest. Ond, mae rai fi dweud, oedd yr ysbryd glân oedd Duw yn lan i rhywbeth, achos pob gair oedd yn dweud, y fwy oedd yn siarad, oedd yn dechrau bwrw fi yn y calon. Ac i fod yn onest, allai siarad trwy'r dydd am y stori na yn cadw fe'n fyr. Nes i wneud y penderfyniad y noson na, ond i ddim yn bwriadu, oedd ddim cynllun dy fi, fel o'n i'n gweud, o'n i ddim rili eisiau bod na, ond oedd yr ysbryd glân di wneud rhywbeth yn calon fi. A pan nath nhw rhoi gwahoddiad i'r bobl i dod i'r ffrynt a gweddio gyda nhw, nes i ffindio fy hunan yn codi a cerdded i'r ffrynt, oedd hwnna'n gwirth ei hunan. A hwnna oedd y tro cynta nes i wneud penderfyniad bod o'n i moyn Iesu yn bod rhan o fy mywyd i. Allai mynd lan, i fod yn onest, fast forward wedyn pan o'n i yn prifysgol. Ar ôl, actually, y noson na, oedd ddim lot wedi newid yn bywyd fi, achos oedd y ffrindiau wedi gwahodd fi y noson na, wnaethon nhw symud i ffwrdd. So o'n i ddim yn cael ffrindiau yn yr eglwys, o'n i ddim yn gwybod beth i wneud. So nes i cario ymlaen, byw bywyd fy hun, ffordd fi, yn gwneud penderfyniadau sy'n siwto fi, ddim i Iesu. Nes pan o'n i yn prifysgol, a wedyn dechrau'r ail blwyddyn yn prifysgol, o'n i wedi dechrau ware pêl-drod, gyda llaw fi ffili ware pêl-drod. Ond nes i dechrau. O'n i hefyd wedi gwneud cwpl o ffrindiau yn yr undeb Cristnogol yn y prifysgol. Ac o'n i wedi mynd i cyfarfod gyda nhw i ddechrau off yn noson, a wedyn syth mas fel o'n i wedi plano i cwrdd y ffrindiau pêl-drod. Achos yr wythnos cynta nôl yn y prifysgol, oedd fel initiations yn mynd mlaen. Ac o'n nhw'n dweud i fi, come on Lydia, chymod, down the drink, o'n nhw gyd o gwmpas fi yn clapo. O'n i'n dal y drink ma, a fi'n cofio edrych draw ochr arall y stafell a gweld ffrindiau o undeb Cristnogol. Ac o'n nhw ddim wedi gweld fi, ond oedd yn just digon i Dduw i roi conviction i calon fi, meddwl, fi'n byw 2 bywyd fan hyn. Ac y noson oedd y noson fydde cyn ac ar ôl, achos oedd Duw di roi penderfyniad i fi y noson na, oedd di roi dewis i fi, pa penderfyniad o'n i'n mynd i wneud. Oedd fforc yn yr ewl, ac oedd penderfyniad, oedd fel oedd Duw yn dweud i fi, wyt ti'n mynd i cerdded yr hewl gyda fi, neu heb Iesu yn dy bywyd di. A hanner fi, dwi'n cofio meddwl,
sa'n siŵr os fi'n barod to i roi popeth lawr ac i roi popeth i ddiw, ond sa'n moyn cerdded lawr y llwybr na heb Iesu. Oedd ofn gyda fi, tymod, beth oedd y rewl na'n edrych fel a ble mae fe'n arwain ni. So nes i wneud y penderfyniad yn noson na i ddilyn Iesu ac i roi popeth yn fy mywyd i Iesu. A chymod, peth fawr i fi ar y pryd, nawr fi'n edrych nôl, yn meddwl, sa'n deall pan oedd yn rhywbeth mor fawr, achos mae Duw wedi mynd â fi ar taith, ond pryd ni, o'n i'n joio yfyd. A ges i fy magu yng Nghyfyrddin, wel, o'n i yn ysgol yng Nghyfyrddin, a joio mynd mas gyda ffrindiau ac yfyd gormod. A i fi, oedd e'n peth mowr ar y pryd i meddwl, wel, falle allai ddim wneud na ragor. Ond o'n i'n meddwl, cymaru a bywyd gyda Iesu a beth mae Iesu yn cynnig i fi, dwi ddim byd. So nes i wneud penderfyniad y noson na i dilyn Iesu, i roi bywyd fi i Iesu, ac nes i actually stopo yfyd am bit, just achos o'n i ddim moyn y temptation am bywyd fi. So fi'n teimlo heddi i rhannu'r stori na, achos fi'n teimlo fel i twlu challenge mas o'r bobl. Os mae Duw yn dod i ti ar y taith le mae fforc yn y rewl, falle fel fi, falle bod yn rhywbeth fel alcohol, falle bod yn rhywbeth debyg, falle bod yn perthynas, falle bod yn grŵp o ffrindiau chi wedi dechrau hongen mas gyda, falle bod yn pethau chi wedi dechrau gwylio ar y we. Falle mae Duw yn dod â chi mewn fforc yn y rewl heddi, le mae'n dweud pa ochr ti'n mynd i dewis, pa penderfyniad ti'n mynd i wneud. Wyt ti'n mynd i dilyn Iesu, neu wyt ti'n mynd i mynd ffordd dy hun. A na gyd allai dweud, dwi ddim yn dyfaru y penderfyniad na o gwbl. Amazing. Diolch Lydia. Wel, hei, jyst wrth i ni gloi rwan, sy'n ni wrth y modd jyst clywed chydig bach gan chdi ar y thema yma ti wedi bod yn sôn amdano fo'n barod o dewisiadau a byw, bywydau o resolve a intentionality. Sa chdi wrach gallu jyst sôn amdan rhywbeth sy'n helpu chdi i fyw dy fywyd yn intentional heddiw yn y byd da ni'n byw yn di, rhywbeth sy'n ni'n gallu dwy'n a wrach ymarfer ein hunain yn ein bywydau ni hefyd? Bendant. Dwi'n ffindio, os fi'n wneud blaenoriaeth o cael amser, presenoldeb Duw, presenoldeb Iesu, bob dydd a amser yn y gair, mae hwnna yn helpu siapau y ffordd fi'n meddwl. Achos dwi'n wastad meddwl, mae'r byd mynd i bod yn dylanwad arno ti, mae pethau yn y byd yn siapiau y ffordd ni'n meddwl, mae rhaid ni bod yn intentional amdano beth sy'n mynd i dylanwadu fi yn enwedig y ffordd fi'n meddwl, achos pwy ni yn gorlifo mas o ffordd ni'n meddwl efe. A fi'n mynd i benni off yn rhannu vers o'r Beibl os mae hwnna'n iawn. Mae dy fi, so Romans chapter 12 yn y version Phillips, mae'n dweud, Romans 12:2, don't let the world around you squeeze you into its mould. Achos mae'n gallu gwasgu ni heb sylweddoli. Ac yn y message version, Romans 12:1 and 2, so here's what I want you to do, God helping you, take your everyday, ordinary life, your sleeping, eating, going to work and walking around life, and place it before God as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for him. A dyma yr adnod yn wedig, don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead, fix your attention on God, you'll be changed from the inside out, readily recognize what he wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity, God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. Amen. Diolch Lydia. Croeso.